Nomor 82, dengan lagu kupersembahkan, dengan lagu kuperkenalkan satu nama yang memberi kelepasan, satu nama yang memberi kedamaian, satu nama yang memberi pengharapan, Yesus Tuhan. Ya. Dengan lagu, sada, dua, ya. Dengan lagu kupersembahkan, dengan lagu kuperkenalkan, dengan lagu kuberikan kepadamu, bukan emas dan bukan perak, satu nama yang memberi kelepasan, satu nama yang memberi kedamaian, satu nama yang memberi pengharapan, Yesus Tuhan. Siulangi sekali nari. Dengan lagu kupersembahkan, dengan lagu kuperkenalkan, dengan lagu kuberikan kepadamu, bukan emas dan bukan perak, satu nama yang memberi kelepasan, satu nama yang memberi kedamaian, satu nama yang memberi pengharapan, Yesus Tuhan. Sipuji denga Tuhan sada lagu nari, kenca e siterusken megiken Kata Dibata. La kap lit penalemenku. La kap lit penalemenku, seakatan bas darehndu. Kiniulinku, o Tuhan, desken uis melket i lebendu. Jesus kap palas si nteguh. Je me aku cinder nteguh, palas si deban runtuh kap. Ya, sidat nge kuakap me labo gedangsa lit kari bait kedua. La kap lit penalemenku. Sada, dua, ya. La kap lit penalemenku, seakatan bas darehndu. Kiniulinku, o Tuhan, desken uis melket i lebendu. Jesus kap palas si paguh, je me aku cinder nteguh, palas si deban runtuh kap. Sanga terompet pagi terbegi, tedis aku i lebendu, geluhku melket meluat, bersih ibahan darehndu. Jesus kap palas si paguh, je me aku cinder nteguh, palas si deban runtuh kap. Siulangi sekali nari. La kap lit penalemenku, seakatan bas darehndu. Kiniulinku, o Tuhan, desken uis melket i lebendu. Jesus kap palas si paguh, je me Palas si deban runtuh kap. Sanga terompet pagi terbegi, tedis aku i lebendu, geluhku melket meluat, bersih ibahan darehndu. Jesus kepalas si paguh, je me aku cinder nteguh, palas si deban runtuh kap. Melala langa dung ndai cakapndu, kari man sada meja kam. Kam ndai langa dung cakapndu nak gundari sambung ningen ma banci. La adi perlu, ya, ku rumahna man ras-ras bage. Jenda kai cakap sekali nari, ningen ma, maka enggo ita sikade-kaden. Dage lanai kerja tahunta, enda kerja tahunta ningen ma banci. Maka enggo cocok, ya. Enggo cocok maksudku, enggo tercapai. Sada si debanna banci pegegehi. Ha? Iya. Sinin dage sada, bukundu enda ka, sa enda kari babandu mulih, ma. Enda arah pudi, enda me enggo nandangi dung. Iya. Arah pudi lit je gambarna. Enda arah pudi kal. Ncage acaranta, ncage man kari, je kam kari bersaksi, je kam kari nuriken kai si man totonken, bas ncage kari kita man. Ya, ya, jadi enda mpendungi Paskah. Nindu arah pudi, ya. Adina enda, mesti denga ia Paskah, ma. Bedana ma, i rumah ia Paskah. Tapi bas bukunta enda, enggo perjamuan kudus, si nderbinai. Maka reh me kebangkiten kula. Enda gundari khotbahta. Kayu salib ma enggo lewat. Makana enda kari nangkih ku surga. Ya. Bagenda me urutenna. Anak-anak kita, cage erjabu, cage metua me bage. Enda pe bage. Enggo, sinin bahan khotbahta, Thomas la tek, janah Thomas ka pe tek. Jadi dua jangna. Ndai la ia tek, gundari enggo tek. Sinin bas bukunta, lako kali jenda lit kuakap tapi la kuidah. Sinin saja Pustaka Si Badiana. Thomas enda, Johanes pasal 20. Ya. Maka ninta ndai, kata Dibata si apai kam enggo tek, kata Dibata si apai kam langa tek, me ndai man cakapenkenndu. Jadi enggo begindu temanndu, aku sada enda enggo tek, sada enda langa aku tek. Sebab lit bas Pustaka Si Badia, lit kalak si tek, lit kalak si la tek. Ya. Enggo, Thomas si pilih, Injil Johanes si ban ceritana. Injil Johanes enda pasal 20, lit je sekali cerita tentang Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa, lit si tek, lit si la. Adi bas kelompokndu ndai kerinana tek? Lit ka si tek, lit ka si la tek. Enggo cocok ras pustaka ma bage. Johanes pasal 20. Sinin. Iya. Ncage kari banci katakenndu adi enda kuban PA-na, uga maka banci ia seh tek. Ndai la tek guru si baso ndai ma bage ndai bas Paskah. Ncage uga maka ia enggo tek ma. Wah, e kari si Jadi nca ge man pe kari banci kang sungkunndu, uga maka kam tek, uga ka maka kam la tek. E maka kupilih Tomas. Pasal 20 ayat 24, la gedang sakal. Ban enggo ciger ma. Jadi enggo ciger ma, ulana gedang-gedangsa khotbah. Jadi langa kadung percakapen ma, kari banci kau ulihindu. E maka kari lit ruang kesaksian, enca ge kita man ma. Sioge. Yesus ncidahken dirina man Tomas. Sekalak i bas ajar-ajar si 12 e gelarna si Tomas, ertina igelari pe si kembar. Jadi Tomas enda mungkin kembar ia. Sanga Yesus ncidahken dirina man ajar-ajarNa, Tomas la ikut i je. Ya. Jadi enggo banci idahndu, nca ge Yesus ipakuken, enggo marpar ajar-ajar ndai, e maka la ia ikut bas pertemuan si ndai. Ya. E maka erberita ajar-ajar e man Tomas. E ma cocok nge, adi la je temanta kuga? Si beritaken man bana. Enda me ajar-ajar. Ia, kami enggo jumpa ras Tuhan. Ia, kami enggo jumpa ras Tuhan. Ban enggo ka kin ia jumpa me bage nge? Ula kita kari lupa, ia. Ya, ngaloi Tomas, "Adi la kin kuidah bekas paku i bas tanNa, janah adi la kin kutamaken jari-jaringku ku je, bage pe adi la kin kutamaken tanku ku awakNa, labo aku tek." Piga jenda pemindon Tomas enda maka banci ia seh tek? Coba dage kira. Enda temanna menceritaken maka kalak ndai enggo jumpa ras Tuhan, ia langa jumpa. Ketadingen ia sitik. Engkai? Engkai maka ketadingen? Ue, la ia ikut pulung ningen, ma uga pe tading ia ma bage. Pas ia la pulung jem Tuhan reh, e maka enggo ketadingen ia. Iya. Tapi teman-teman enda la ia nggit Tomas enda ketadingen. E maka iceritakenna man Tomas. Adi ceritakenndu Yesus man kalak, kai jabapna? La aku, ue, tek, ula nake si tanggungi. Ue, la ia tek. Enda nge, emang kali anak remaja, ceritakenndu pe kerinana, Bu, la aku tek. Lang labo la kueteh ceritena, katanya. La aku tek. E maka ndai si bahan PA-nta uga. Apai kam si enggo tek kata Dibata e si jadi kari bas geluhndu, ma bage ninta ndai? Apai ka kam si la tek? Ngena ate Tuhan tah lang e? Rukur me. Ngena nge ate Tuhan. Ngena nge ate Tuhan kak jenda Tomas. Ya, maka melala denga kari bas kita enda la tek e. Tapi la bage Tomas. Labo ia tek, tapi ga tek. Tek nina, e maka lalap la tek, man labo ia tek. La ia pang ngatakenca. Ajar-ajar enda nai, kami enggo jumpa ras Tuhan. Ngaloi Tomas, adi la kin kuidah bekas paku i bas tanNa, e sada ma. E maka kari banci katehndu, adi bage kuga kin kekeken Tuhan Yesus ndai? Pindo Tomas kal si lanai banci cidahken. Lubang paku nina. Ya, lubang paku kal pindona bage. Terbukti kin kari ntah lang, e maka murid-murid pe lanai bulit akalna. Pindona kal si la banci. Sebabna je ia sanga Yesus pakuken. Adi ia kin kari si keke, uga pe lit nge lubang paku bas tanna, e lo kari sambar bage. E uga pe Tuhan ndai nge atena ma. Peduaken kai ka pindona. Ue, pindona ka si peduaken ma. Ia adi la kin kuidah bekas paku i bas tanna sada. Mata ma. Ue, ndai ma kelinana kalak si ngidah. Maka ular tembaga Musa ma bage ndai. Adi tek ia, lanai ia ipagut nipe sanga kalak ndai erban dosa. E maka kelinana kalak si tek man Anak Dibata, lanai iukum, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Si peduaken, janah adi la kin kutamaken jari-jaringku, janah adi la kin kutamaken jari-jaringku ku je, bage pe adi la kin kutamaken tanku ku awakna, labo aku tek. Ma enggo tandes. Kuga adalah pe nina ajar-ajar ma bage. Adi bage nem kak ndu kam bersaksi man kalak, kuga nari nge bandu. E maka ndai Paskah ningku ndai mantap nge man bangku. Timai ma, ninta ndai ma, Paskah timai idahndu nge kari. Ma bage cerita Paskahta, e maka selangkah demi selangkah. Uga kari banna bage. Tapi Thomas enggo punya ketetapen, adi la kin kutamaken ku lubang paku ndai jari-jaringku enda, ras ku awakna sanga ijukjuk kalak ndai, ntah lit gia kari keke adi labo seri jelmana ma bage kari enda. La ia nggit sambar jelmana bicara lit pe enda ningen, apai nina, la payo ma. Maka Thomas ndai mejile kal nge kinitekenna. Labo ia nggit ikut-ikuten. Sinin, uga nge kari jadina, banci nge kari jadi ntah lang. Kuga nina ajar-ajar nambahi khotbahna. Sa kita enda beluh ka kak nambahi khotbahta. Ue, jama. E maka ajar-ajar enda, ndai pe Paskah ma bagenda, nge enda Paskah ma. Kita lupa Paskah ndai. Berikutna. Sada minggu kenca ajar-ajar e pulung. Ma Paskah ma? Makan waktu, Pak. Enggo kubegi, tapi langa bo aku tek sada minggu ka. Tapi enggo sada minggu ajar-ajar khotbah man Thomas. Tapi langa tek, langa tek. Ni timai ka, adi enggo suan jong, piga wari maka enggo idah ku das. Oh, kataken saja lah sada minggu ma. E maka kiniteken pas bage nuan jong. Labo e mis meledak, ma oke. Tapi kataken, e maka niku ndai ndai suka menjadi. Sada minggu kenca ajar-ajar e ka pulung, pulung ka ia i bas inganna pulung e. E gua. Siap oge dah, sada dua. Thomas pe ikut pulung. Engkai maka kak nunggu pulung ya? Oh, enggo beluhen murid-murid si deban, enggo ketadingen ia. Ih, sekalendu lanai kita la pulung nak, lit kari pasu-pasu Dibata la sidan nina bage. E maka je ia. Banci kangkam nungkun, engkai maka timai Tuhan Yesus 8 wari ka? Wari sada minggu si rikutna maka reh. Jadi engkai maka na sada rumah ka, musti ka rumah man Thomas enda? Banci kang katakenndu ngingetken sada rumah sanga wari raya, oh, Paskah. Sia pulung. Tapi Thomas pe ituliskenna je, e lanai enggo ikut ia bage. Enggo di bagenda sisaksiken khotbah si mejile, temanta la reh erminggu kuga. Minggu si reh kari banci ikut? Oi, banci ikut. Enda me maka sikataken man temanta bage. Iya. Lang labo ia tek melang. Labo tek. Tapi minggu si rehna lanai lawes. Oh, tah minggu enda ka kari ia reh bage. Sioge kara pudi. Thomas pe ikut pulung. Dampak kesaksian ndai la seteh ngasa jah batasna. Tapi Alkitab ngatakenca lanai tadingkenna perpulungen rasul-rasul. Dampakna, kesaksian enda, dampakna la tanggung-tanggung. Ban e perbahanen Dibata e. Nggak? Iya, pintun enggo ieruk. Tapi bengket Yesus ku bas. Tedis ia i lebe-lebe ajar-ajar e, jenari nina, "Mejuah-juah." Jenari nina Yesus man Tomas, "Tamakenlah jari-jarindu ku jenda, janah nehenlah tanKu. Dadaken tanndu, tamaken ku awakKu. Ulanailah tek, tapi teklah." Ngaloi Tomas man Yesus, "O Tuhanku, o Tuhanku, o Dibatangku." Nina Yesus man Tomas, "Ma perbahan idahndu nge Aku maka kam tek? Malem me ate kalak si tek man bangKu, aminna pe la Aku idahna." Penungkunen. Uga ban Dibata maka tek Tomas ndai? Rukur kak kita enda. Ula sikataken mekeng Tomas ndai, aku me Tomas, ma bage. La lit bedana kita ras Tomas. Paskah ndai ise erbanca? Amparken tongkatndu Musa nina. Ise erbanca maka jadi nipe? Oh, tama ku lau nina, ise erbanca jadi dareh? Oh, ban nina jadi katak nina, ise erban katak? Oh, ban rengit nina, ise erbanca rengit? Tan Dibata ndai kerinana. Jadi banci katakenndu, labo lit gegeh kesaksianta enda. Adi la kin Dibata ndai erbanca Tomas banci tek. Ya. Kai atendu sungkunndu bas cerita enda? Ya. Kam kuga maka banci tek? Ban khotbah i? Lang. Ya, e maka labo sekalak pe bidan beluh erbanca kalak tubuh ku doni. Nampati ngenca ia. Enda pe bage, kesaksian kalak ndai nampati. Nampati kai, Pak? Musti erdahin Tuhan Yesus maka Tomas erkiniteken. Adi la saksiken kalak ndai, ma la teh ajar-ajar Tomas la tek aminna pe ia rasul-rasul. Enggo me sada perpulungen, lit kepeken je ise? Kalak si la tek. E maka saksikenna man temanna, "Enggo idah kami Tuhan ndai enggo nggeluh mulihken." Kai nari deba atendu katakenndu jenda? Jadi adi lit temanta enggo sikhotbahi la ia tek, kuga bandu ya? Rawai ia. Banci ka kita merawa lalap. Ku neraka ko enggo, kai pe lako tek. Mekuah ate, dage la ka kin tek. Dungna uga nina, "Tek aku ya." Dage kuga bana adi la kin tek. Gelahna ula gejek, enggo tek nina. Enggo alokenndu Tuhan Yesus? Enggo. Dage kuga ban. Adi Tomas jenda la ia nggit. Ban enda menentuken geluhna. Enda ma menentuken geluh keke bas si mate nari. Oh, tek ning kena ka, aku labo, katanya. Maka ise erbanca ia tek, ya. E ka maka adi lit kam tek, aku merincuh kal megiken kesaksinndu. Engkai maka kam merincuh, Pak? Gelah kuidah kal Tuhan Yesus ndai njumpai kam. Ajar-ajar lo ia, enggo ajar-ajar ma enggo me kak ndumin sekolah teologiana labo tanggung-tanggung, adi 3 tahun kal miara si Yesus tiap wari. Ncege kataken kalak, sada kak pendidikenna ma. Ma sada enda sekolah teologianya sama, saja bas jam si ndai la ia ikut kelas, e ngenca. Kalak ndai enggo tamat ia langa tamat, e nggak makana enggo tading ia la ia nggit ajari kalak. Enda me ertina rasul. Dia tidak mau menerima pengajaran dari manusia. E jenda si paling dalam. Kecuali Yesus ngerana man bana. E maka nina Paulus nderbi nai kai, ajaren si kupeseh man bandu enda, si kuterima bas Tuhan nari. Bas berngina, bagenda, bagenda, bagenda nina. E maka Thomas rasul je. La ia nggit ngaloken kesaksin temanna. Aku rukur aku jenda. Bicara lit bagenda bas jematku, kuakap cocok kal nge kuakap teku. Engkai kak maka cocok adi bagenda piherna. Uelah, gelah kari idahna Tuhanku ndai ateku. Piher kal nge Firaun, piher kal nge guru si baso. Tapi ngaku kang kuidah ia, enda enggo kal bas Dibata nari. E maka sada kalimat jenda kuban, adi la Dibata erbanca, la kap banci Thomas ndai tek ateku. Tapi adi enggo katakenna la tek, kari tek nge ia ateku. E maka tama kalimatna bana ras Roma, ajarina ma. Nina Thomas man Yesus, "O Tuhanku, o Dibatangku." Nina Yesus man Thomas, "Ma perbahan idahndu Aku, maka kam tek." Enda ma. Jadi kataken Tuhan kal man Thomas, "Ban idahndu nge Aku maka tek," katana. Secara pudi tambungna ka, "Malem me ate kalak si tek man bangKu, aminna pe la Aku idahna." La seri carana. Mendam jabapna, la seri carana aku ras Thomas tek. Tapi enggo jamin Tuhan Yesus jenda, lit denga kang kari kalak si tek bagi kam e, Thomas. Enggo bias? Enda mengenai Thomas. Gundari mengenai kekeken. Mengkari enggo beluh kam nafsirkenca. Adi jenda, uga nge idahndu kula kekeken Tuhan Yesus ndai? Sa kita enggo masuk mengenai kekeken. Sada. Kami enggo jumpa ras Tuhan. Emang enggo jelas? Ya, sipedoaken. Ngaloi Thomas, "Adi la kin kuidah bekas paku i bas tanNa, janah adi la kin kutamaken jari-jaringku ku je, bage pe adi la kin kutamaken tanku ku awakNa, labo aku tek." Ma jelas? Enda pemindonna. Sada mari, sada minggu kenca ajar-ajar e pulung, pulung ka ia i bas inganna pulung e. Inganna pulung enda kurang lebih e me rumah Markus. Bas Injil Markus ma ia nulis ma, sa ia kalak Jerusalem. Murid-murid enda kerinana ma kalak Galilea. Ya, Markus, enda me rumahna. Thomas pe ikut pulung. Si pertama, pintun enggo eruk. Tapi bengket Yesus ku bas. Uga me ku bas Yesus ndai? Enggo lebih jelas man banta ma. Eruk pe pintun banci ia ku bas, pertama. Si peduaken. Tapi bengket Yesus ku bas. Si peduaken kai? Tedis ia i lebe-lebe ajar-ajar e. Tedis ma. Si peteluken, jenari nina mejuah-juah. Angkana denga cakapna, siangkan cakap, enggo pe keke i bas si mate nari, siangkan cakap Yesus ras ajar-ajarNa. Si berikutna, jenari nina Yesus man Thomas, "Tamakenlah jari-jarindu ku jenda." Ku jenda ku ja? Tuduhkenna, ndai ku bas ia eruk pintun. Jadi seh bas, enggo idah lubang pakuna ndai. E ka kari ogen kita Wahyu, maka kerinana kalak si nebak Yesus pe ngidah nge uga Yesus reh sekali nari. E maka bicara kataken kalak pe, tangko kalak mayat Yesus nina, e labo ia ajar-ajar Yesus e. E maka Thomas ndai membuktiken kal maka kai si ikuburken ndai, mayatna ndai si ipakuken ndai, e me keke bengket ku bas kalak enda, tapi sanga e ku bas, lanai perlu talangi pintun. Tapi njage bas ia, enggo banci idah Thomas lubang pakuna ndai. Enda mertina jenda, "Tamakenlah jari-jarindu ku jenda." Janah, gua nina, "Nehenlah tanku. Dadaken tanndu, tamaken ku awakku." Berarti idahsa kerinana. Endam tubuh kebangkiten ndai. Kari ma, dung kari enda ma kita ngoge 1 Korinti pasal 15, uga kin kula keken enda. Adi sanga erdosa enggo sieteh kuga kita, ma bage. Tapi njage kari kita keke, dosanta enggo sasapken, uga kari kekeken kula ndai bage. Jadi pelajaran si penting kali ya. Ya. Maka jenda Thomas mewakili ya, mewakili seluruh dunia sekarang, uga kin kebangkiten Yesus ndai. Sada. Banci ia ku rumah, lanai pe talangi pintun. E maka selama 40 wari Yesus i doni, ko pe dia nangkih ku surga, lanai ia perlu man rumah Marta ras Maria. Tapi kari jumpa kang kam, pernah denga kang ia njala. Berena man ka ajar-ajarna. Enda lagi lebe. Berarti bicara sungkun kalak, Yesus ndai tangkona nge nina, payo nge nindu. Tapi nina Tomas lang. Bandai kin pe langa buya tik kekeken, enca ge tuduhken Tuhan Yesus me lubang pakuna ndai, lubang awakna ndai tusuk, e maka Tomas mewakili. Kebangkitan itu materi. Tubuh si mbaru. Ndai ku bas, lanai pe talangi pintun banci. Enca ge seh bas, banci ka idah Tomas ras ajar-ajarna ndai kerinana, lubang paku si pakuken piga-piga wari si enggo lewat, enggo ka idahna kulana. Enggo ka banci idah alu mata. Enda ma langa bo mata kebangkiten murid-murid. Ma Yesus nge enggo kula kebangkiten, murid-murid ma mata doni denga nge matana, kulana pe kula doni denga nge. Enda me ia. E maka sipelajari ka, ise kin Yesus ndai jenda, uga kin kulana. Jage sipeteluken. Ise nina kalak enda Yesus? Adina arah datas ndai kami enggo jumpa ras Tuhan. Enda me ajar-ajar si 10 kalak, ma bage kin e. Adi reh Tomas kuga nina? Nina Tomas man Yesus, "O Tuhanku, o Dibatangku." Siangkang e, labo Dibata kalak. E maka Dibata kalak Ibrani, ma bage bas Paskah? E maka la banci kita campur ras kam. E maka kita sekalak, ia Dibatangku, ia me Tuhanku. Enda pengakuan ndarat. Ntah kuga kari la sipelajari ka terdohen. Tapi enggo jelas man banta, maka enda me kula kekeken Tuhan Yesus. Ya, lebe pertama kali. E maka kari arah pudi, adi tek kam maka Yesus enggo keke, enggo lanjuten ma, enggo berikutna. Jadi, bas kai Tomas ndai la tek, jage bas kai ka ia gundari enggo tek. Bas kai kam la tek, ras bas kai ka kam gundari enggo tek. Ma bage kari maka la mesera? Jadi kari sisungkun temanta, aku enggo tek nak, maka Yesus ndai enggo keke. Ma la mesera? Bage Tomas ndai, ndai la kin aku tek, maka kalak mate lit denga kekekenna. E maka Tomas enda salah sada bagian yang paling penting dalam dunia teologi Tuhan Yesus. Lubang paku banci idahna, maka Yesus nge si ikuburken ndai, mayatna ndai nge si keke e. Ma la sekap mesera. E maka kubur enggo kosong ertina mayatna enggo keke. Labo banna ka kulana si mbaru. Jadi mayat enda pagi tu keke, we keke. Tapi lanai gendek, lanai mbur, lanai nguda. We, maka ka minggu si lewat je kami ngeranai. Engkai maka anak-anak pe ipekeke nina bas kitab Wahyu, lanai kin ia pagi jadi galang adi enggo keke nina tehndu ka. Ban perukurenta ndai bage doni enda lalap bage. Tapi enda buktina lebe, adi enggo sidahlah Yesus ndai bangkit keke, maka sieteh salah nge aku adi la kin kuakui lit kalak keke i bas si mate nari. Ya. Si barenda me enggo jelas man banta. Uga dage kekeken Tuhan Yesus ndai enggo banci kari turikenndu bagi cerita Tomas. Ula ceritaken soal la ia tek. Ceritaken ia uga ia enggo tek. Ncege kuga ka kekeken Tuhan Yesus ndai banci idah ajar-ajar jenda. Pintun tutup. Ncege ku rumah ia, pakena denga bahasa murid-murid, mejuah-juah nina, Tehna denga gelar Thomas, tandaina denga Thomas, ma bage kin e? "Oh, Thomas," kata. Ya. Kita pe gelarta itandaina ka kita, itehna ka kita, tehna ka Thomas langa tek, jadi tehna ka Thomas enggo erkiniteken. E maka banci kam khotbah jenda. Aku si menarik man bangku labo Thomas, nak. Aku lang. Si menarik man bangku, enggo kueteh kuga kekeken Tuhan Yesus ndai. Kulana si ipakuken kalak Pilatus ndai nge kepeken keke. E maka kari sanga keke Yesus, tuduhkenna kari bekas pakuna ndai man Pilatus. Uga kari nina Pilatus? Adi tuduhkenna, "O Pilatus, lit bekas si bandu ndai," nina, uga kari jadina? Nderkuh nina Pustaka Si Badia, semua akan menangis waktu Yesus datang ke dunia. Enda enggo seh kita kekeken kula. Ya. Jenda kita ngadi, lit tek, lit la tek. Tapi uga maka banci ia tek? Labo ban gegeh si ajar-ajar bersaksi. Timai ka warina. Oe, sada minggu berikutna uga. E, lanai banci Thomas la tek ma bage. E maka ulanai kam la tek ya, nina. Kai si pindondu ndai enggo kubereken man bandu. Ya. E, ingetndu minter Raja Firaun ma? Ise kin Dibata e, maka aku harus megiken pedana, layak kutandai, ma bagena Firaun? Oh, e timailah. Uga pe kari, tek nge kam dungna, seh me Keluaran pasal 12, enggo ngaku Firaun ndai, maka enda me kepeken Dibata si harus kupatuhi, adi lang, keri kari kami kerinana mate ibunuhna ge. E maka banci kam la tek, banci kang kam kari sada minggu berikutna gua. Tek. Dung pe Paskah gelombang si pedua enda, banci kam la tek jenda. Tapi mu seh kari ku rumah, dahi Dibata ndai kam. Kam bas apai nge langa tek nak nina. Bas enda Dibata ninta. Eh, engkai maka kam la tek, kata. Turikenna. Dungna banci kita tek. Em Paskah dibage kin ninta. Dibata nge erbanca kita tek. Labo murid-murid. Tapi adi la kataken murid-murid, kuga nina Tuhan Yesus ngerana? Em la derek? E la derek. Ya, bage me kita. Jadi ngasa ja bagian kesaksianta sieteh fungsina, ngasa ja bagian Tuhan Yesus, e ia kalah bagianna, tapi bagianku enggo kudahiken, dahin si debanna, e ia ndahisa. Ya. Jadi bicara sungkun kalak, kam tek kekeken nak nina, tek. Uga corak kemangkian kekeken e nak nina. Aku sada ngenca kueteh nurikenca, oke. Ya. Seri pagi kita ras Tuhan. Oh, lang aku berikan ayatna ma. Sini lagi coba ya. Malang kam lihat 5 menit nari, jam 12 enggo. Ya. Pilipi pasal 3 kuakap, ayat 20. Ya. Pilipi pasal 3 ayat 20. Kuakap la aku silap, adi silap pe kari, pagi ka kari sinin. Enggo idahndu kuga nina Paulus jenda mengenai kekeken. Pilipi pasal 3 ayat 20 ningku ndai ma. Ya, kunin cuba, kuakap labo salah. Pilipi pasal 3 ayat 20. Enggak? Kugeken ya. Tapi kita warga surga kap. Jadi dua warga negara kita, warga negara Republik dan warga negara surga. Ya. Tapi kita warga surga kap. Genduari alu ate metedeh, sitimai kerehen si engkelini kita i surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus. Enda jemaat Pilipi. Si pe-21 kan, isalihkenna me kita pagi, ulihi, isalihkenna me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda uga. Jadi bali ras kulana si mulia. Enda me kuncina. Jadi bali ras kulana si, apai kin kulana si la mulia? Tentu, si ipakuken kalak ndai e me la mulia. Si jukjuk kalak ndai beltekna me ndai kulana si la mulia. Si enggo ipersembahken guna Paskah ndai me si la mulia. Kulana si kote dingen si ermasap-masap enda jadi bali ras kulana si mulia. Si e banci ilakokenna ngkai? Erkiteken i bas ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerinana. E tujunna. Ya. Jadi kita pe kari iubahkenna kulanta si kai nina ndai enda, si ermasap-masap enda, katanya. Jadi bali ras kulana, katanya. Isalihkenna. Ya, e maka merincuh kal kalak enda, isalihken min enda, ban enda kemo tiap minggu bage. Oh, mama, enggo susah ma bage. Gelah adi nggo enda kari malah nai bage. Iya, enda me kula kekeken si iajarken Paulus man jemaat Pilipi. Lit kang sada nari lupa aku, 1 Johanes pasal 2 ntah pasal 3. 1 Johanes pasal 3 atau pasal 2? Oh, pasal 3. 1 Johanes pasal 3, bujur ya. Ayat piga? Ayat 2. Oke, pas. 1 Johanes pasal 3 ayat 2. Ya. E maka warga negara sorga la banci warga negara enda, kula enda, baba ku joh. Oke, la banci? Ya. 1 Johanes pasal 3 ayat 2. Enda Johanes, ma. Ndai Paulus. Enda jemaat Epesus. Ma bage kin enda? Ndai jemaat Pilipi. Jadi setiap jemaat iajarken kepeken kekeken kula. Enggak? Ayat 2. 1 Johanes 3 ayat 2. O kam si kukelengi. Jadi Injil Johanes enda temana kai? Kekelengen. E maka Dibata e keleng atena kita. O kam si kukelengi. Kita enda genduari anak-anak Dibata. Em lebe statusta. Tapi kuga kita pagi lenga ipetangkas man banta. Ma langa bo tangkas kal uga pagi kekulan kekenta. Tapi sieteh maka kenca pagi reh Kristus, bali me kita ras Ia. Bali kita ras kekeken Yesus. Sebab siidah me Ia bage si tuhuna. Tapi enda lit ekorna ras pudi. E ka di Johanes, kai ekorna? Kalak si bagenda pengarapenna nandangi Kristus, ijagana bana gelah tetap bersih i bas dosa-dosa nari, e ka ekorna. Ue. Bali ras Kristus pe bersih i bas dosana nari. Enggo datndu? Tomas, Pilipi, ras jemaat Epesus. Jadi enggo banci turikenndu kuga kekeken kula kalak si enggo jadi sikerajangen Dibata. Toto kita. Enggo banci idah kami maka Kristus uga kekekenndu. Bali kang pagi kekeken kami ras kam. Enggo idah kami Yesus keke, idah kami ka lubang pakuna bagi Tomas pemindonna, iberekenndu e. E maka adi lit i tengah-tengah kami enda Tomas, pasti lit. Labo lit gegeh kami sebagai ajar-ajarndu erbanca ia tek. Tapi enggo kataken kami, e maka itimai kami me Tuhan kami Yesus reh njumpai ia, gelah banci ia tek man bandu, sebab nindu, "Melala nge kalak si tek, si la aku idahna." E me jadi bas geluh kami wari enda. Isembah kami Kam, Tuhan Yesus, iajarindu kami, enggo berekenndu pengharapen. Maka i bas si mate nari, keke seri ras Kam, ras kula kami pe, e me kula kemuliaan, si iberekenNdu i bas geluh kami wari sire enda, ban lit kuasaNdu. Bujur Tuhan kami Yesus, isembah kami Kam. Amin. Man kita, isi kam erban pertotonta kin.